Kong Rongpi APHLC aparty pen che-odet pen APHLC NGO along chepa-okdunlo. Lapen Kong Rongpi abang APHLC aparty along klembangphu atum aphan anut anut aphan phone call si APHLC aparty along kache-odunji aphan pulo. Lapen lahai phone kachingki call recorded si social media along pachethanglo. Bonta Kong Rongpi hilik kejang chok pu amat kejangdunji amatsi akam ave pusi Duarbagori APHLC CC dun meiphu Rodason Rongpi pen ningjepon. Bagori APHLC abitung atum pen itum kadokave chingrum nangkok athe ke lahenlo. Anisi alom nelitum aphan APHLC atum aphan penang an BJP atum pa-viral dolo. Laso pa-viral det athe abangke Kong Rongpi abang neliphan abang phone nangkorlo. Sitame alangli phone nangkor pen neliphan nangkebai system si do. Nangbai sitame neli alangli along ke kroidunde itheta. Kekroidunde athe abangke alang ke amethang aphansi, ali cho-aning aphansi neliphan ke phone nangchekorverlo. Apotsi alangli kedamle alogot along neta herang ejang chokdeji. Lasi alangli ke penang an phone nangkorlo, laso apot non ke, alang neli abangke chingkidunde receive undetlo. Amatsi alang abangke voice record bikoklo. Amatsi non abangke pa-viral detlo. Neliphan abangke anuttin ta chinine sitame, nonsi neli si sar dong mantha Central Committee mantha phone chekorsi pachinithu lahai alam ta. Tame non pini abangke Karbi Anglong lapen, pini NC Hills atum mantha pachini alamthe abang lahenlo, ladak pen pachini neli alang along chingkidun sitame thangta akhingno thatha konde lapen, kopilo alang along kedunji mantha ning hanghe. Atheke alang ke abangke neliphan abangke, sar atum aphan sorsar damlo, kadokave kechokche anta, arbokponlo. Neliphan halatum aphan sorsar damlo. Apotsi alangli ta vangjuji me pusi neliphan nangkeponji aphansi alang kebor-i. Lahai alam than dam pen chokji te, chokte, thanlote chokji pusi alang matha dam, asonsi ning matha dam neta. Lasi alangli abangke lahai alam neliphan than pachini-et aphi abangke neli abangke chingkilo thanlang pulo tame alam ne bile kam dolang pusi neliphan puthurong. Alangphan ne kehilidunji kam dolang. Tame alang abangke, alang neliphan pini nangpupo amatsi bile akam dong dam ne kedam kam dolang amatsi nangponchek meme. Amatsi ke neli abangke, kortha da phi korthulo chingkilongdetlo nang, nang sip delong ke. Ta alang ke kopilo ma pute neliphan abangke nangkeponji aphan mande alang pen hadak pen APHLC along pen pachekakji aphansi neliphan ke kam nangklem. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan ta ne choningri athe abangke neli ke nonke J I Kathar kedo along ke neke eri amatsi ridunde. Lapen, APHLC ajakong dotik lapen jutje tik abangke neli abangke itum akemang ason chokche tik abang neli abangke poisa pen non lapen lamthe pen nangbai tame neli abangke kroi kali. Athema neli abangke Duarbagori APHLC amahang pathek ke nelitum henlo. Halaso ahut arleng ong-e pin lang. Ta non ke chanri chanjailo APHLC amonit ke. Duarbagori ke kedamtang MP ahut ta kehai et adim lo. Apotsi non abangke alanglitum Kong Rongpi BJP along dunji pu ke neli chini pamelo. Tame bang phone nangchekorlo neli ke chingkidunbomlo. Tame ne kekroidunji kali lake. Athema alang along kedunji, alang along kroidunbomlo, ne pu-thakonbomlo. Tame alang kroibom pusi neliphan alang kematha do Kong Rongpi abang. Tame ne abangke kekroidunji aphan le ne phone chingkidun kali, receive dun kali. Tame lamthe karjudun, ipisi nangthanji ma pu. Tame alangsi pathak det kechingki abang. Neli abang chingki longle thangta.